fáilte aisrót a Shéamas go dtí ar páir agus an dhéirí seo be muidir caint fá an deireadh. Leor scríú tú nuair a bhí an trílog críbhnithe agat agus bhí cnuasach fásta gearrscéalte scríomh agat fan am Fhírinne, so sin an méidir bhí scríomh agat sulla thug tú faoi an deireadh a scríú. So ar náide is amaí deireadh a bhí agat mar tásaíonn rubbal na miciís leis an deireadh sin an tiideal atá ar a chabaidéil agus críothnaíonn Mr. Lisa agus an gramafón sin na gearrscéalte ina dhé sin críothnaíonn sin le scéal dar bhainneam an deireadh. So mar a dúirt mé is amaí deireadh a bhí is agat ach ag an am Fhírinne a bhí mé ag smaoitiú go bhfuil áhrú suntasa stíle i gceist in san leor an deireadh agus tá se éagasúil ar fad ón cineál scríbhneoireachta a bhí ar siúil agat in san trílog. Beidir ggóil se níos cosúla leis an tríú cin ceart go leor le rubbal na miciís ar náide ach tá an chosúlacht don gur ag tuairt treoireach ar bhealach ar léich a do chuid scríbhneoireachta tá gceist leis an leor an deireadh. Bí na gcónaí imirtas a gceiste go bí na gcónaí ag fesrú ag cuairtú agus bhí simime go riú in a gcuirsaí stíle, a gcuirsaí chorthaige, bhí me géirí ní héana arúma sásta leis an scéalaíocht tradiisiúnta a bhí me géirí sinna orbert agus stílanna éagsúla litríochta a chleartú agus a thrial agus a rís in san leor agus tas agad bhí stíl amháin go me gcufa ba London buí bhí stílanna eile in san céidead an tríleog mar a dúirt tú agus in sin in san leor seo bhí me ag smaointiú ar an checks héin agus cédéan an bhfuil an checks in Taifead an diglín muoine na bhaging as an checks agus bhí me smaoinú ar chuirsaí Dialann is minic mar hampla nuair a bhíon cás chúirte an nó bhíon fesrú iarmháis an go déan siad ag Dialann an duine agus ghlaachtar le sin mar éanaise aber ar staid intinne an duine. Achan sin bhí mé i léú is ceann an trá sin bhí cás in san fápar duine éigeanna bhí sé muí ar bhád agus sílam gur wairé sé a bhean bhí siad ag taistil háartar an dóin ar bhád agus mar is bhfuil dit bíana ar chaftín na linge logbook a scrío ahan lá in Dialann na linge agus cosúil ar ben rud a rinne sé gro an dá Dialann aige agus cean óháin acu bhí sé fíor a an cean eile bhí sé bréga agus bhí scéal eile a insint aige in san darna Dialann mar bhí an marú seo buairtithe aige agus bhí sé géirí féiniise a chruthú rihrémas mar a bhí sé cruthú alabáid dó héin leis an Dialann bréga seo. So bhí sin ina áhar macnamh agam agus mé smíidir bhfuil ganghlacham muid le Dialann mar rud onric agus ar nói. Sin cean na fáhanna go míon daoine ag tuairt fa Dialann a scríú cenneal scrúdú conscious a beidir atá gceist. Ceart go leor bíonn Dialann an cumáid ag daoine ar mhaithe chuirsís a dhéanamh ar imeachtaí an taal agus na beidir na smaointe bhí achan na rudaí a rinne siad tuairisciú atá gceist in san cineál sin Dialann a cumáile sin go mbíonn an scrúdú conscious seo in san Dialann agus tá sé brathart hain má tá tú onric má tá tú sásta an éirinne an nachtú in san
in San Dialann nó an eirligh bhfuil daoine an agus Dialann a scríú acu agus níl an a chuigéil? Well, cinnte tá sin an mar sumaú a chluinemuid fá daoine a bhfuil fiúháin daoine atá a bhfuil gró acu agus tá leor amháin agus sin an scéal effigiúla d'iggin tú agus an sin tá an fíor scéala d'iggin tú a bholacha náitineat eile. So is cinnte go goran an charachtar chuann sin an cheist seo a Léon Mac Giolla chuann sin cheist de héan cédán ó dí scrítar Dialann nó cin lé agus nuair a bhí mé ag smuitiú a d'iggin tú nes ní, well, dúirt Oscar Wilde, everyone should keep a diary because everything should have something sensational to read on the train. Nes sin cas leihin náide. Ach, hocu leis an Dialann a bheith mar cóhar chun cefne don údar sin mas dó héan nó dí héan atá a coinneáide d'iggin tú. Agus sin rud atá ionta pásanta ar fád agus ar náide tí tú na rid sin in sna scannaine d'iggin tú gohfuil an leor seo ag daoine agus an leor faoi glas agus gur cinnal forréigen atá na d'iggin tú má léan tú an Dialann gan cead. Ach do dhaoine eile a d'iggin tú tá sé mar ansiad an stair, bhí me ag smuitiú mar gheall ar cin lé í bhallainn agus cin lé áirlíomh ó thualamhain ó híomh na Gaeilge de gur agus tá sé ionta luachhar mar is beagród atá bheadh an chéal atá agan ar stair na tíre mar a ró na leorí sin aganne stáithe nach mé an tuigh céarna an tuigh céarna go háirithe a gcin le áirlíomh ó thualamhain ar an tréimhsí sin go ddíire raibh an gáirta mhór go mé sin bheadh aineolach go leor ar súil na ngrádaoine a d'iggin tú. Agus an sin bhí me a smuitiú go mhaith in ammaní bíonn sé mar atá luite agad an sin go mbíonn seo mar chan scrúdú chuinsiasa ach go mbíonn túrisc nó Taifead a coinneáilt mar gheall ar go bhfuil an t-údar a géirí an dal mála go chuir gaoine agus ar náide sin an rud atá gceistin seo ó hiú an dúnmhairú mas rud é gur hála sé agus sin rud atá in chuid mhór de chuid leorí bíon nílas agam go déatán bíon nes ní duine forréignach chu na fáilteach ar náide ach bíon immer den scéal an scéin séir a gcónaí a chuid leorí. So agus tá sé an tú chuir a bheith lig go bhistú a go bhhain discú déanaar me cinnte an bhfuil duine marithe ach ar náide tá forréigen de cheartaine eile ar siúil an sinna d'iggin tú. So sin tréthe bhhain nílas agam ar chuirmeán cé seáir na d'iggin tú an bhfuil cloinim sa chuid mhór fá Rex Carlo a d'iggin tú nes is dóithe go níl an chin chonig me na leorí cear go leor níl an chin acu léite agam. No, me sin mar an ggéarna céimara ag Cathal Sander gur scríb sin na leorí sin agus is cosúil go an rathart searthu lád an taal. But nil ceannar bé acu sin léite agam. Teachtarráis ag an Dialann is mar a dúirt me beidir go bhfuil daoine nach mín daoine anric agus iad ag scríú na Dialann is
mar a dúirtú is in amantí is faoin si iontacha iad ó híomh na stairide agus is dóigh gur an dá dhéanann sin a luí tú gur scríomhíad ar waithe le Taifead a ágail le túrisce ágail ar rudaí a bhí ag tarlú ag an cinlí í bhealainn ach go háirithe ach an sin na cinenne tá príomháidethe mas maileat sinna fá gur ardaim an ceisbhfuil cédó a scríomhíad sin ar chóir because beidir go daine just ag genú chuirsís ar smuintí príomháidecha nó rudaí in bheanacha rudaí nach médí sásta a nachtú áitribe eile could you hálinn den Dialann sin na raon den a buas ar chóirúing é liú nó ar a bhar é scrisú gan é liú. Tá 6 ní éagsúla an I léon áras an faoi sin agus smuitin bid cargas ar folatúirí bín siad ag bracú nótaí ag cineal chuirsí ar na daine a casú orthú agus cé an táhar cante bhí agus mar sinnda agus nuair a smuointe muid ar ócaidí mhóra in san stair bín is mailinn teacht ar dhéalann den tais sin fécinn go bhí tíomhhír de cén fá gur bhótal sé ar an dóid sin agus níor bhótal sé ar an dóid eile cé gur ó cis fi lehan cé ar immer den ag an teannach ar air nó. So bhí na rudaí seo lig I meincin agus mé ag scríú an leor sin agus bhí mé ag smuitiún sin ar an Gaeilge atá idir an scríbhnar agus an léthóir agus gur sort of comhráite príomháidethe tan sin cos is duine le duine tá gceist agus bhí sin mar héime agam fiú ag I gcuifam an London buí gur aitheann me gur an comhráite ar siúil idir an scríbhnar agus an léthar agus is dóiad mar sin in an jeú agus beidir arís an tiidir beidir gró cinnal imní orm grom a hénig teacht chun Jerry ó híomh na scríbhnareachta de agus bhí cás Joseph bhí gréine pléite agam ribhe seo bhí beidir gró aspa áhar nó a héal me gró na ceiste na móra a lig pléite agamach ar nó I níró agus bína gcónaí ceiste tagan ceiste eile chun cin a beidir gró me géirí sláán aga leis an scríbhnareacht beidir gró me a stracail leis a géirí well is cinse gró me géirí teacht ar bailí nua le scéala insint agus le scéal a harann seón a chéile agus sinné chu arás le chéile cos níor leor just lom insint díra bhí me géirí dearcú ó híomhann é bhí me géirí arcan rud ó híomhann é éagsúla mar an Gaeilge tá seo an mas tríontáin nó idir bhirte tá sé bína an leor an scríbhnar an léthar. Bhí na ceistin sin a gcónaí an so ar bhela hégan in sin bhí an tá orm nó thuma ar éigen chéad gá uair scéal eile disco J agus ar eisce ceir le gur ar bhela hégan go danig mé ar scéal gur tugu scéal dú bhí mé ag teagas gan san tarc hála crí talún go bhór I ddíoring go dé seo tá ahanrod chutha as areacht tá ahanrod bunos ceann mar an ggéireann sin ar eisce ceir le hála grómaid mar thorasóirí ag siúil háart ag tuairt cuairtena ar na seatóna seo éagsúla agus gur hála doing a bheith san seatú de ceir le gur thula me an scéal seo agus gur sppraig sin an scéalaíocht agus sin an scríbhnar is nádarthaí ar bhela hégan an scríbhnar is taitniuí agus is fosa mar tá tú ráise an túsa bhela hégan tá tú gin sin scéal agus táhacht beidir na bhfuil táhacht leis an scéal héin ach tá
táhacht leis an phróiseas go bhfuil tú a plé leis an léthir, leis an ábhar leis an léthir agus tá chumarsaid sin a go rá. Well, is cinnte go bhfuil bailí éagsúla le scéala hinsint agus náid in an deireadh tá an Dialann tá sin mar anse ó gine amháin ach an sin bhí tú caint fá chomhlum agus atá sé diggin tú dearcú amháin hiag leat scéala hinsint cear go leor a bíonn sé cinál lom ní bhíon teanasa bí diggin tú an mar tatú a fháil achanrod ón reachtere eile isach seo diggin tú agus tá sin maiid go leor agus is seo mí scéal maiid tá deanta nó tá canta an bhela sin ach an sin mar cinál mar chontrarát tá na litreacha atá scrífa agus nuair arcamaid na litreacha in san tríú chuide an deireadh bherann sin scéal difriúil fad na himeachtaí atá lig luaite in san dara chuid in san Dialann. Agus an rud a bhí me smuitiú stáithí go déan sé arás ag Rex Carlo ar éiste diggin tú gur bhain déagarí gur bhain siad san anna taithniúach as san cinál sin scéal. Agus náid bíon daoine ag gcónaí rá ghfuil as bhí mór solathair i litríocht do dhéagarí agus náid bhéine ag smuitiú leis an dá a heispean an t-údar a cuafach má landú buí leis an ísgrúpa sin a diggin tú go méid híltha go méid ag fórstean cinál tá daoine ága ní bhíonn siad sásta le lummin sin ó bháine diggin tú agus gur bre lá an dara dearcú nó beidir an tríú dearcú ar rudaí. So híl mé gcónaí a diggin tú go méid tá na bailí éagsúla seo le scéala insint go méid ionta fórstean a dífasan agus chanáin dífasan ar náid go méid fórsteanna don dhéchar abaí go maiid agus just nuair a thosaí muide a caintin sin bhí meid smuitiúr tá Dialann agus litreacha agus an sin bhí meid smuitiú ar altanal sa nuachtain má tá tuairisc in na Páipéir Nuachta sin bailach eile le scéala insint. Nes beidir ghfuil sé sin cinál lom fásta ach ar náid tá hanig differ in sna leitheanta seo diggin tú ar an irisisireacht agus an dóid a mín daoine ag plé leis an irisisireacht nach leor na fíricí loma go gaithí an t-údar nó an iriseoir an tiriseoir go gaithí sé seaasú de cheartaineart ag lacús an ammaní is maithin rud sin agus an ammaní eile níl se go maiid sin. So in san deireadh ag an deireadh a diggin tú nes tá agam nach bhfuil Páipéir Nuachta nach bhfuil sé luaite ar náide ach an sin ag an fíor tá tráchtaracht an a chur an achanrod bonús cin a ríiste. Well, is dóibh hart fanama agus a bhí an leor sin a scríomh an bhí me gobar sna man is dóigh me gobar ar an rádio ag scríomh písid an na Páipéir so bhí teannathar ag sin orm gan éon áras. A luí tú ar is goil sér ag ceall ó sandar agus déagarí agus eilehéid sin
Bín smuid scríbhnar a gcónaí ag smuoinú an éileh go mé a mé sim meag daoine sa leor seo agus a mé rathirte bí an leor seo so bíon scríbhnar ag faoi bhrú bhela hégan bíú gnéanaan siad é héanú ach is cinse go méid siad ag smuoinú an lucht léireachta agus an so a gcónaí bíú gró clasíocht siúlagam sna leorthaí bhí mé ag dúil go mé siad soléite agus sprágúil agus mé go mhainú daoine tatnú as tú agus fiú san leor éirithe seo fiú mátá sé casta gur cinnal puzzle nó rud ag an a bheith sin agus go mé sáú go mhainú daoine sásamhás má íonn leo cíle bhainte maithas an leor ag an jeú. Rud eile a bhí gceist agus is dá go dtí a héin seo bhí mé ag mar starí bhí mé ag gcónaí ag plé le capaisi le sean Litreacha le Dialann le Taifead de heisanní agus is bralamsa a ríist nar a aon tú litreacha a scríomh Donal O'Connell nó den ag an mar sin agus gnéanana tú é a scríomh tá sé spéisiúil, but ní lánach splank, ní lánach tuiscint girid amháin sin just an smuoinú a bhí aige an lá éirithe sin ag caint le duine amháin níor chóirúing omlan scéal an duine sin a bheas an litreacha sin amháin. Because tá irid sin daoine instant stara agus beidir nach bhfuil annach trí nó ceithre litreacha agin a scríomh siad agus ní féidir len agus fiúháin na scríbhnaí móra daoine a scríomh chuid mhór leorthaí fós héin níl an scéal omlan agin. So ach tá go leor daoine agus níl ach cúpla rud agin a scríomh siad is cinse nach bhfuil an scéal omlan agin sa bhéid sin. Irid le má aon tú má tá gríon graf amháin agat de hanathair chu a gas. Bín tú ag comú scéaltaí agus ag chur leis agus ag géirí é a leathnú amach ach in dhearad a dal níl annach pictar amháin a ghlacu ag bumid amháin beidir nar hatsin an pictar sin leis beidir go nuir duine níl se sin cosú leis go thorabí ach sin an tain íhá atá agin agus tógan muidir sin. So a rééis tag muid ráis ag an rud atá fér an rud atá bréagach chuidiring muoine a bhaging in san shakes in san íhá agus a rééis teannachar na scéalaíochta sin. Well, is cinnte an scéalaíocht a gultar na nGaeilge ná atá áit lárnach ag an scéalaíocht an agus is minic is muiti mé cho uilte agus a bhí na scéalaithe na daoine seo bhí ábalta na mílte fácail a chur de ghlan bheor agus an scéala insint a bhagnú a bhór gan áhrú dagan tú na féiricí a scarpaí nes beidir go náthad siad písa bugan seán ó písa bugan sin mar ag brach céhí a géisteach a dagan tú ach mar geallar sin a dagan tú bheadh más agam Tásúgad an insinte bháin a táir scéal a dagan tú beidir an fearra tá tíú muich den action a dagan tú agus é ag deanú trachtarach seo mar a dhéanú ar is seoir nó ach tásúgad le cíal don litríocht a gnáam chéarna ní leor scéal mai thucailad scéal maich a insint i gcuig céad fácail a dagan tú ach dá méthe a géirí chur leis agus beidir rudbeg ar náidíach tú chuir isteas a scéalann sin thucailad é leathnú amach ar an bhealach sin. So mata ar náide is brealainne le scéalta, is breala a hannainne scéalta agus tá an alíon na stáide in san dóid ina gurtar an scéal trasna don lucht
éisteach a gas na seannachaí nó don dhéthóir gas na litríochta agus náide chuid den na scéaltaí seo a d'iggin tú tá litríocht deanta dúfa agus náide táidir aráise stáhíonn san cheistteáfa cadas metasolaíocht agus bréag agus Fhírinne agus sinna ligán ach náide sé an scéal agus mas muoice muid sanasaíocht an fácail history a méarla lístmhaach sin an chéala tal leis an scéal na naoine agus náide mata scéal agad is cuma céan mata se mar atá in an jeú a d'iggin tú scéal fá duine atá ag deanú ré le deanú ar hiúil lena bhain chéile nó in san chodeile den scéal an bhréag go thuirt don t-údar nó an caidreú a bhí acu ó hiún na mrá sin atá ag scríú hiig a Jennifer in sna státaíontaí agus an sin an tríú farsa agus caiime a gur bhain me ansalt as an character Karen agus go háirithe an cin an mí éfacht a bhain léithe agus an insin sin atá saoil an stát séirbhí se. So tá chuid mhór rudaí in san scéal seo an jeú agus caiime rá gur bhain me ansalt as Karen agus an grán a bhí a bhaint léithe. Go maiid. Well, tá an ceart agad fan bhéileadas fan scéalaíocht is chuid bonusach is chuid dúthasach den cinna déine agus beidir go bhééis sin a bheith gur thosa mé le Gaeilge meis an scéal is sinne atá agin agus go raithann mé na buanna a bhaineann leis an cinenne scéalaíochta agus go raithann mé cé commáid is a lí an scéal sin leis an Gaeilge. Bhí sin tá forrast an scéal ancient in san Gaeilge mar bhí an cineal sin stíle ceisteanna agus freagraí agus an ancient díireach mas mai leat bhí sin a golará in Gilgamesh agus so ach an sin bhí me géirí tógáil sin agus sin a bhaint as a chéile agus inniuú dhéanamh sin agus fécinn sin ar ó dóine éagsúla eile an le scéala ancient. Tá sé cosol le óráin ar bhela hégan ar smuoite tú tá óráin cineal seasta tá sé buan bin na focail agus an tún céarna a bheith nó mhór ag gahan duine ach mar dúirt is féidir le ornáidíocht a chur is deachan is féidir le athrúd de réir mar a iran den lucht éisteachta atá acu a fós héin tá an bon óráin a gcónaí an. Is féidir le ach tá saisní eile cheoil an agus is féidir líon rudí forbertí a dhéanamh agus gola dróháin nó gola dró eile agus an amantí títar dúsa i gas an cheoil mar hampla in amantí gneathí siad is deahan cul-de-sac gneathí siad go fada a dróháin go danig siad ad le balla agus gurú jeú an agus began dóibh Deireadh agus teantú háart agus teachtar ais ag an lár a ríis agus táiseach ar bhela heile. So beidir a ríis gró a lehéad sin arsúla go min san scríbnach gneathe mé dróháin agus hiic mé réit tá mé go fada san tró seo go gaithe a goil aráis gaim a goil tríle a bhaint as balla heile. Is cinnte ghfuil sin mar níl an chleasíocht chéarna well ar bhealach eile d'iggin tú ach níl aber an timreatas fácail nó níl sin le breistint in an jeú sa dóid chéarna agus a bhíad sé in san trílog ach ar náide tá
an cinnal neala sugam an cléasíocht an focail is círte digan tú bacháirí úsáid ach an caiismar nó an casú in éid cléasíochta digan tú go mbíonn tiantú in seo agus tiantú eile agus Deireadh eile bíonn léarmhas eile a chuirt ar an scéal tíomsaíthe den leor. Well, just bhí me ag smuoitiú ar éist a dtuigeann tú an reachtaire in ammaní bíonn reachtaire eile isach a bhfuil achan rud ar álas aige agus sin atá a gin sin scéal ach ar náide le gorid hasí daoine agus hála seástáíonn san irisisireacht níos móna in áite bí eile gur bé na goró an t-údar páirteach in san scéal agus goró ní scéal segisan mar ní dóilm go dtiglaat agus beidir gúil nachhfuil mé ceart an seo ní dóilm go dtiglaat litríocht a chóirt ar an díormhaithnéis ach ag an náam céanna beidir nachhfuil an ceart agam agus mas féidir le tú héan a chaineáilt mar tráchtar a ceilte agus tú a bheith san scéal mar chuid den scéal ar náide gur sin bailach eile leis an scéal insint agus sílim gur hála an cinál léarmhas sin ar rudaí go hála séas na státaíontithe le gorid a dtuigeann tú nuair is smuoitiann tú ar chuid den na scéalta móra mar a deir siad inis ar breisiú is saoil na polítíochta ins na státaíontithe. Agus an ceiste bhíon an sin an bhfuil an scéalaí in Taifead mar sin an féidir linn ghlacu leis agus fiú san leor se agam tá trí nó cead gana a gcinsin den scéal agus féin tú leagan amháin den scéal agus tá tú rééisan de sásta leis go dtí go dagan an céad duine eile is deas agus leagan eile ar fad, dearcú eile ar fad acu agus inhearún na dála sin rud atá le déanamh agat ná leaganacha éagsúla a chur le chéile agus daon cin héin i dhéanamh suas agus teachtar an éirne ar bhealachéigean tá sé mar an ggéarna leis an filitiíocht go mbíonn drama bháin agus go mbíonn Fhírinne dagad héin acu bíonn Fhírinne ag an drama eile agus bíonn tuairiscí eile ag teacht agus a rís cé tú ghlacha leis an ábhar se tháinig agus de éirne héin a aimimsú a measc an stuff seo ar fad. Well, tuigim na deacreachtaí in is bhain lei sin mar nuair atá bun scéal agat a dtuigeann tú agus má tá tú ag garcar sin ó airdeanna éagsúla dtuigeann tú go bhfuil go gaithí tú tá smacht i gceistin sin a dtuigeann tú go bhfuil caithí tú clí leis an bhain scéal agus caithí go bhfuil sin deacar a dhéanú nuair atá tú a caint fá beidir trí nó beidir ceithre leagan éagsúla den scéal. Well, gur míle maigad a Shéamas bhí sé go deas a bheith a Lorg leat agus dóid tuairimí ar litríocht mar san ail. Gur míle maigad a Shéamas.